Bokolia irrigation alongle along don 350 kengtak atum cheraidet. Lang ejoi akesung pen poriborton asorkar aphan tovar kacholang. Kalioni aroi kapangkaipet along Borpung Tarapung arat kacheleng kesung. Kardom, pini adap birta along neli Sami Jili Hansepi, non birta angton pen arju-ik tha. Bokolia irrigation tovar akung chiri 871 alongle along don 355 kengtak aso atum kedothip ajok Khilonjia Suraksha Sangram Committee atum prapjin pen phlung nangji pusi kehang. Karbi akhei atum ta nangkechanbom apor ahutsi Bokolia irrigation alongle along ke angtan pen kevang kengtak aso atum ningkan ingkoi sose amethang alongle ateng chemathasi dothiplo. Bangso aputhak Khilonjia Suraksha Sangram Committee atum patirpisi Karbi Anglong District a-DC Mukul Kumar Saikia aphan pinpur alo kipidam pangchengsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, HAD Minister Sum Ronghang, Amarsing Tisso, Irrigation pen Revenue Department arpu kedengbom ahut lapen Phuloni Circle pen Hojai District Executive Engineer atum aphanta don 350 aron re pen irrigation alongle along kedothip kengtak atum aphan prapjin pen arplung nangji pusi Khilonjia Suraksha Sangram Committee ameiphu Timung Dera ahin pen pherangke athengno pangdakpon. Bangso aputhak Thangthang niphai 10 arni lethot ta Bokolia irrigation asaihem asaiphu arideng tame pinpur alo pajirdamlo. Bonta pini arni anta amek anu kavedet asonsi chekrongthip ajok aron re pen irrigation alongle along kedo akengtak atum ke matha jokplot pensi dothakbomlo. Halapu kheiso akhei barim atum jongsi hemrit kachekimdamji aphan chesikdamlo pulote kengtak atum thurpaksi police atum aphan lamho pidam pen pasiksak dunrong titi puta meiphu Dera sangho pen ningjethu. Ada abangke prai don 500 bak plengtanglo. Lapen nelitum batai hini aphrang damlo. Sitame laso kedam penpo pine la hadak kedo atum pine a-case nangpichokpo nelitum siksak dak ati. Amat laso a-case ta nelitum pu chedanbom chedanbom non abangke a-case ta jutlo. Lasi ako kachingvai thu kosonlo ma. Halatum kedo abangke dolo, nelitum dolo pulote a-case dokok ati. Lasi barembar mane la council aphan pen chenglok department atum aphan nelitum thek ani choningri le jon eviction noi. Kalite nelitum dopo, kalite halatum aphan eviction noi. Lagile ekdom lapu padokong oi. Department alongle apot, ladak padokong lapu, mane mukuli padokong oi. Lapulote nelitum ta dode, ba alangtum ta dolonglelo. Lasonsi nelitum kemang. Diphu pen Prasanna Hanse, Karbi Anglong Live. Lakha pho Hamren Municipal Ward arlo Mupir Chungchek aphang arong arat nonputa an niphu kechopamenji aphan kamatha kesung. Labangso asarpi lapu-an akardik akhangra anghor pen konat penlo kevang. Lapu-an akardikpi kopi asonsi kevanlo. Bonta alangli nahok adim penta kali. Alanglitum ke methang arong lake Hamren Municipal Ward number 5 angkang Mupir Chungchek aphang arong asor. Alanglitum arong along nonputa lang ejoi aphan kasiksak pen ajok saru sarhang arta angbong pen seta sai jokje rong pen achar meter 500 ajak adim along pen dongchan alang chosokdam nangkoklo. Alanglitum arong along town avaikang alongsi parlo ponpo puvoiphit seta sorkar atum akerap ave pulote kopu alang don atum. Chethandam pulote kachesorsa nangnak seta sorkar ahin pen kerap asai kedengpon avetik apor angbong ke lang ejoi akesung alam hanso akreng kethu un-e asarlamthe asonsi mandetpo. Chek aphang Mupirchung arong lake Hamren MAC constituency arlo alongsi kedo. Bonta labangso arong along kachingthur amo nonputa katikuk thedunglang. Labangso asarpi pen lamthe ateng ke lang ejoi alamchak EM Mongol Sing Timung pen penang an kachipipon ateng pen kachepachunji aphan tovar cholanglo. Oh, sir. Netum chek aphang arong ke. Netum chek aphang arong ke lang hi lopik amat sorlo atum ke. Alu pi pinak dam adim do adim tahai he. Lasi nangli nelitum aphan lang purapin ma nangpi ki nang adu. Aningkan ningkan ta nangli nangchak batai dopiklo. Lasi purapin ma nangli pi tha pusi nelitum la choningri ho sir. Labangso asarpi aning honduksi lang abong anghor pen Karbi Anglong Live athengno along nangpachinidun ateng ke, kedamtang Town Committee kilik ahut neli ik Dilip Hanse aphan pindong arjan along vote pi-ik ra pahai-iknon. Nangli neli Dilip Hanse aphan nangli pindong arjan pehainoi pusi nangli nelitum aphan pulo. Anta ako nelitum arong nangli vangplot si nangli Dilip Hanse aphan pehainoi pusi nelitum pehailo, ansi nanglitum lang nangpiji aphan pu apotsi non kapeder-iklo ralo ma sir. Ahok jopadap an iphu kechopamenji aphan dong arlok along pen lang ejoi abaha lapuson kanghor nangke monit akai along ko-anlo ke-unpo. Sarpi sarpo kebi kethe atum rong achar alanghe along kapale damji aphan tovarpi kapangkai pen gari motor kepek lapuson kachere nang akesung alam ilitum angjir alamthe pen arju-ik sinang. Sir, nelitum chek aphang arong ko-an alang kehelo jo sar-eng saru. Nelitum aklimang phar kevang. Kaita gari motor kachohelat kedam haihe kedo haihe. Lasi nelitum chek aphang arong la-an alang katora nangli la-an iphu kachotum klokji alang kedam nangji ha tong angthor. Dam haihe iduk kedo rinti. Apot lasi nangli prapjin pen lang chek aphang arong nangpeleji aphan le nangli matha masi-iklo sir. Pinpur me monit akai along lang avarsai pen jongsi kachehelo dokok pulote kachingthurji aphan ko-anlo ning kachethe nangpo. News report, Rongbong Terang, Karbi Anglong Live, Hamren. Nilip MAC constituency angkang Chokihola pen Borpung, Tarapung, Arlongvoti, Bithilangso, Borlangso kedamji arat kedam kevangji aphan chek ihum aphan chikilok pensi aningkan ningkan parai harai kekap nangbomlo. Kedamtang ko-an ningkan pen lone, labangso Borpung Tarapung pen danglok ke-ongdung arat atum methang arong kachedamji atovarpi along Kalioni alangroi kapangkai pet ajok kacheleng penang an kesung chechak pon nanglo. Halabangso ahavar arat bangso aroi kekap ponji aphan chek ihum aphan chikisi keso ke-un-e ahut osomar school kedun hithi kulat kedam kevang kacheleng ahut ta labangso alangroi kekap ponbomlo. Jasemet barla apor ahut aroi alang kethe-o ahut ason ke methang apran chipidut pensi chek aphang ihum pensi kekap nang. Ahut pen hithi kulat nangkedun pen lang kethe ajok ejo joni hem kachele un-e lapuson sitame dolo. Inglong arat atum aphan matha ponra non kedobom Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM Tuliram Ronghang aphansi tovar cholang ponsi kachiningri padopon pusi rat pen Karbi Anglong Live asahem along birta nangpale. Volongkom Aji pathu aklam along Thangthang niphai 10 arni porphai 11 malom song 24 asong pen kachesong aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum piperek ajok puthot kachesongthu. Kedamtang 2016 aningkan Chiti niphai 20 arni Karbi Anglong Autonomous Council along akimi electoral roll selam nangji pu song 24 nangkachesong sangsepin pen pini arni anta kachesong pon nangkok lake High Court pen Karbi Anglong Autonomous Council aphan amethang aron atang chepaklemji aphan ajakong hukum pidet aphi ta kacheklemkledet ke kemang humime alamlo. Song 24 kachesong ke methang jongjong ale aphan kali, Karbi akhei kejok vanji aphan kangthirjir aputhaksi kachesong ponbom. Lasi laso kachesong chunchetik ke kachesong kepangtangji aphan arong arong dam pen kachesong akengkam pangdang ponji pusi song 24 convener Roton Terang pen pherangke athengno kether pado. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kejapon atum, itum akemang aputhak non ateng lapu pangsamrilang pulote ansose ilitum kachesong kapangtang ponji aphan nelitum chesik ponlo. Lapen ke laso jongsi laso kachesong along pini pina katikuk katemang dokok pulote Karbi Anglong Autonomous Council lasonsi latum adai che nangji. Laso kachesong aputhak Team Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Tuliram Ronghang jongsi prapjin pen mate CEM anghoi kedo ako akimi electoral roll selam patang ponpedet pulote CEM Tuliram Ronghang aphan cho-ardom ponthuji puta ningje ponthu. Ke kachingki kachethan abang nangnelo. Athe kachingki kachethan ke already court pen ta already nangtoilo. Klem mon la klem pachunlo pulo tangte la anvetlo. Jongsi Karbi Anglong Autonomous Council la jongsi alanglitum pachundet pulote nelitum akeng pusitame nelitum kardomji aphan chesiklo. Diphu pen Rosan Hanse, Karbi Anglong Live. Rongkhang constituency Salona LP School along pini akejoi pen mek keso kelang aboha kebi. Kedamtang Thangthang niphai 10 arni Rongkhang constituency Salona LP School along Greater Dongkamukam Press Union lapen Nagaon ERC Eye Care Hospital atum chelang rapetsi phli angdeng akejoi pen mek keso kelang aboha pipon. Bangso mek keso kelang aboha kecheng ponlongji aphan GDPU chunbang British Ronghang pensi ingpu ponlo. Laso aphi ERC Eye Care Hospital doctor abitung atum chetongdunsi keduk kelak det arat atum aphan se kelang pangcheng ponlo. Arni kangthim se kelang pon pado-et aphi kadokave bang 220 atum aphan lang ponlonglo. Lapuson apor ahut keduk kelak parpik arat atum aphan adorjum hek pen chosma lapen dawai heihui ronpon. Bang 220 atum aphan mek keso lang pon-et aphi bang 30 atum aphan ke angthek longponlo. Lapen alanglitum aphan Thangthang pen There achiklo angbongsi Nagaon ERC Eye Care Hospital along mek kerakji aphan ponpo pusi GDPU amaiphu Livingstone Bey pangdakpon. Kevangjilang arni setame kaprek kaprek adim along tame lapuson keduk kelak arat atum aphan mek akeso anatthu akejoi pen se kelang padoponbomji puta GDPU amaiphu Bey asangho pachiniponthu. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini adap birta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.